আমি না আমার ব্যাগ আছে লাগি ব্যাগ জঙ্গলে ट्रेन आटकी जागी दं दिनै एमनेखे तो yang agotlo ni 6টা daba sirogo engkai ba age to demo romani motamuti borok thaimana engkai demo sara to oino to thameng galak ble borok kubangma kanai tongo yang baksa office thana tongo ge baksa hakchala thana ni bagai doktor najana bagai kubangma onek kisu tongo obni bagai thangai malia engkai baksa kaisi malia jirenia pakai kata ese borok bangai thanga ke ba obni bagai lama kasna na khatini tini biang biang thai ni tren phaiman ka tini yang dorman okoni singni phaimani bo kasaka engkai yang agotlo ni bo kasaka jirenia bo ini betul jorgino na kasu jai kamai mani abo busuk jalte kasu jama to seme ko je puro solution ha ka puro no bohor janita je o train ke salburum burum nom hage let fly paina salburum burum no let ke paimani karon ke tam ke borok kubang bla obun bagai somina optike le rumui payo ta bono public ngai ta manai public naimani karon ke obono nayo je tei kahamu to tai bo bari nani nang to obon ta daba kubang nang nang nai obahaita sanmung kai mane time to time ongo mana nang nai baksa kai mana nang nai jotoni borok ni ongo tongo kaham hamya tongo haidiba aboni bagai no tini boda thana phaiman ani to parau thana phaimani se tabo lama hai ka sajang ke ba matong kata besawoi ani sinimung kai nipen ani para hangke hakutisa